Assalamualaikum guys, what's cracking? Back with another video. Dalam video ni kita nak menjawab satu soalan daripada seorang sahabat kita yang bertanya, dia ni baru berjinak dalam gym dan dia wonder whether dia patut follow bodybuilding punya program ataupun strength training punya program awal-awal ni. So bagi yang tak tahu, bodybuilding dan strength punya training sangatlah berbeza, okey. Bodybuilding ni more kita fokus kepada size. Contoh kita masuk gym, kita nak besarkan biceps kita nak besarkan chest, quadriceps kita, ni more kepada bodybuilding. Tapi untuk powerlifting is all about the numbers. Yang paling penting berapa berat kita boleh angkat. Actually quite penting untuk kita differentiate. Kita ni jenis suka bodybuilding punya style ke kita lebih suka strength training punya style. Sebab penting untuk kita find out benda ni awal-awal, sebab dia akan dictate jenis ataupun programming workout kita nanti. So basically saya nak sentuh ada 3 main difference cara training bodybuilding dan juga strength training. Actually ada banyak lagi, tapi ni adalah 3 yang saya rasa yang paling ketara lah. First, perbezaan adalah total training volume. Total training volume ni adalah sets dan reps dalam satu-satu workout tu. So untuk bodybuilding, total training volume ni jauh lebih tinggi daripada strength training. Ni adalah disebabkan dalam bodybuilding, untuk nak bina masa, kita hanya memakai dalam 75 ke 85% daripada 1 rep max kita. Untuk strength training dia akan train lebih tinggi, 85 ke 90 1 rep max depa. So disebabkan bodybuilding train rendah sikit, 75 ke 85% of 1 rep max, kita boleh pakai beban yang lebih ringan, moderate weights, tapi kita boleh naikkan volume dia. Sebab tu kadang-kadang kita boleh naik sampai ke 12 rep. Tapi untuk strength training, 5 rep tu dah consider sangat tinggi dah volume dia. Sebab dia akan always train dalam 2 ke 3, kadang-kadang 1 rep max. Sebab tu penting dalam gym kita tahu not everything yang kita perlu angkat beban yang sangat-sangat berat. Okey, untuk bina masa tak semestinya kita akan angkat beban yang paling berat. Sebab kita kena ingat, lagi tinggi kita naik dengan berat tu, volume kita akan berkurangan. Dan untuk nak membina muscle, kita kena ada volume yang cukup. Poin kedua adalah rest period. Okay, waktu kita rehat antara sets. Dalam bodybuilding, rest period dia relatively low. Maksudnya agak singkat, dalam 60 ke 90 saat. Saya personally akan guna dalam 60 saat ataupun 45 saat lah, depending kita punya endurance, muscle fatigue dan sebagainya. Dalam bodybuilding juga rest period dia singkatkan rest period berbanding dengan strength training. Sebab kalau kita nak build more muscle, ada lagi satu cara kita panggil metabolic stress. Okay, lagi singkat kita rehat, lagi teruk masa kita kena kerja, and benda ni boleh jadi driver untuk kita membina muscle baru. Kalau hampa tak tengok lagi video aku explain tentang metabolic stress, ada link dekat atas ni. 3 cara kita nak membina muscle. Salah satu cara tu adalah metabolic stress. Tapi dalam strength training pula, rest period dia sangat lama. Contoh kita buat deadlift 100 ke 200 kilo untuk 5 reps. The next set, second set kita, rest period kita ambillah rest banyak yang mungkin, 3 minit, 4 minit, 5 minit. Rest secukup yang mungkin dan kita buat balik deadlift tu. Yang penting kita boleh dapat 5 reps untuk 100 kilo. So sebab dalam strength training dia tak kisah pasal metabolic stress, dia tak kisah pasal muscle damage. Yang penting dia boleh angkat beban tu daripada A ke B. Poin yang ketiga yang saya nak sentuh adalah tempo. Okey, tempo dalam bodybuilding, contoh tempo bila kita turun beban tu bukanlah sangat perlahan, tapi dia agak perlahan berbanding dengan strength training. Kalau dalam strength training, kalau contoh strength training, kalau dia buat deadlift ataupun dia buat squat, dia tak mau turun slow, naik slow, sebab dia tak penting benda tu. Yang penting bagi dia adalah contoh bench press, turun, naik terus, turun, naik terus. Okey, dia tak ada turun slow macam bodybuilding 1, 2, 3 lepas tu naik dan squeeze. Sebab apa, dalam bodybuilding kita ada tempo yang agak perlahan. Kadang-kadang kita pakai 303, maksud 3 saat turun, kosong ni means tak ada rest, and then naik tu dalam 3 second. So reason dalam bodybuilding, kalau anda tengok saya punya video yang satu lagi, disebabkan tempo yang lebih lama ataupun negatives menyebabkan lebih banyak muscle damage. So lagi banyak muscle damage, lagi banyak badan kita boleh membina muscle yang baru. Dalam strength training dia fokus, dia more kepada skill, explosiveness, dan dia sangat laju, dan dia punya sistem daripada otak dia nak ke saraf dia, ke muscle dia sangat laju. Sebab untuk kita nak menggerakkan sesuatu muscle ni, kita akan receive signal daripada otak ke saraf. So neuromuscular punya connection ni untuk powerlifter sangatlah bagus dan sangat laju. All in all, kalau kita baru berjinak dalam workout, kita ni newbie baru nak start berjinak dalam gym ni, actually dia tak berapa kisah whether kita nak follow powerlifting ataupun bodybuilding punya program. Sebab apa-apa program yang kita follow akan jadi strength and also bodybuilding punya exercise untuk badan kita yang tak pernah ada apa-apa stimulus before this. Itulah salah satu benefit orang yang baru nak start workout, sebab body dia tak pernah experience apa-apa stimulus, tak pernah angkat berat dan sebagainya. So apa-apa program yang dia decide untuk buat akan benefit dia ke manapun, dari segi strength,
dan juga bodybuilding. Cuma once dia dah mature, once dia dah main gym agak lama sikit, baru dia perlu pilih whether dia nak bodybuilding ataupun strength training. Kita boleh buat dua-dua, tak ada masalah, tapi kita tak akan optimize badan kita. Kita tak mau jadi macam the English saying jack of all trades, master of none. So lebih baik kita fokus pada salah satu. That's the video guys. Aku harap hampa suka konten seperti ini. Jangan lupa like dan subscribe. Bagi tahu saya dalam komen di bawah anda suka bodybuilding ataupun powerlifting punya style. Kita jumpa dalam video seterusnya.